Selamat siang. Oh, anginnya lihat tuh. Mendung ya. Selamat siang semuanya. Oh, aku menikmati kayak gini loh anginnya, kayak di pantai. Pada ngebut, takut kehujanan, senengnya. Sampai melambai-lambai. Seneng ya. Tuh, suara kutuk. Sebentar lagi hujan, sebentar lagi hujan. Pada ngebut, pada takut truknya melambai-lambai. Ini nih kalau ada mangga jatuh lumayan. Anginnya seger. Anak-anak sekolah pada pulang sekolah ya. Ini jam berapa ya? Jam 1-an lah. Sudah mulai full kok sekolah sini. Anginnya semoga hujan ya. Selama beberapa hari nggak hujan. Ini sudah mulai mendung-mendung. Bapaknya lagi ngapain tuh? Lagi bersih-bersih. Dia nggak mau disorot. Saya menyorot diri saya sendiri saja. Nanti kalau hujan ini tak tutup pagernya, jadi airnya nggak nyiprat masuk rumah. Woi, rambutnya melambai-lambai kayak di pantai. Sudah saya dilihatin orang kayak